Уӕ райсом хорз! Хорз бонтӕ уыл кӕнӕд! Абон у дыджджӕг, ӕстӕсӕм марти, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кӕсыдӕртӕ уӕ нымон ныртӕккӕ райхъал сты. Чидӕр та цӕттӕ у йӕ куыстмӕ рацӕуынмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ йӕ хъарм хӕдзар ныуазынмӕ чи хъавы, уыдонӕн сӕрмагондӕй боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕ. Абон уыджин асӕст ранӕй-рӕтты уарджин. Уӕдӕ ӕз мӕ хъарм дзаумӕттӕ дзӕгъӕл ӕфснайдтон. Зӕгъын, уалдзӕг нӕ фӕлӕ ныл уайтагъд сӕрд ӕрбалӕууыд. Ӕз та ма зӕгъын, а чызг афтӕ рогарыс чӕмӕн у, Алинӕ, фыццаг бонӕй нырмӕ дын журын. Ныртӕккӕ боныхъӕд иваг у, ӕмӕ дӕ сонт хур ма фӕсайӕд. Фӕрынчынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Ох, ашы чызджытӕ, ашы чызджытӕ. Идар, канд дарӕс аххосмӕ ма кӕ. Фӕззымӕг дӕр иммунитет фӕлӕмӕгъдӕр вӕййы, нӕ зыдтай? Омӕ дын нӕ зӕгъын, мартъийы уӕлдай къӕрцхъус уӕвын хъӕуы. Сарӕх вӕййынц бронхит, буары сӕстытӕ, сӕры низтӕ. Уымӕй уӕлдай ма кӕд арӕх къухтӕ хи къӕхтӕ фӕуазал кӕнынц, уӕд уый у фыццаг бӕрӕггӕнӕн иммунитеты лӕмӕгъдзинадӕн. Идар раздӕхгӕйӕ ӕз дохтыр нӕ дӕн, фӕлӕ йӕ ӕмбарын. Кӕд боны дӕргъы тагъд фӕллайын, уӕд мӕ мӕхимӕ ӕркӕсын фӕхъӕуы. Иммунитеты аххосӕй адӕймагмӕ депресси дӕр фӕзыны. Мах та ахӕм хабӕрттӕм ӕппындӕр не вдӕлы. Афтӕ нӕ уый дӕр. Иттӕг раст. Иу ныхасӕй абон журджыстӕм рӕстӕг ивӕны иммунитет бахъахъхъӕныныл. Стӕй нӕ фыдӕлтӕ иммунитет цы у, уый гӕнӕн ис ӕмӕ нӕ зыдтой, фӕлӕ сӕхи низӕй хъахъхъӕнын хорз зыдтой. Уыдон бӕрз зыдтой алцӕмӕн дӕр. Кӕм хӕринагӕй, кӕм змӕлынӕй хиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ. Идар, мӕнмӕ гӕсгӕ ацы райсом замманай дзуринаг. Ныхӕстыл ныр дарӕм нӕхи. Хорз. Алинӕ, Ой. кӕд ӕмӕ иммунитетыл у нӕ ныхас, уӕд цы сбӕлвырд кодтон, сӕвӕр витаминтӕ нын баххуыс кӕнджысты, уый. А, С ӕмӕ Е. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фарстаты афтӕ дӕсны нӕ дӕн. Ацы витаминтӕ цымӕ цавӕр хойрӕгты ис? Сӕхджын къапускӕйы, брокколи ӕмӕ спаржӕ. Цӕхджын къабускӕйӕ цы зӕгъыс, уый зӕгъ, фӕлӕ брокколи, спаржӕ тынг разӕнгард сӕ нӕ дӕн. Мӕ хистӕртӕ-иу афтӕ хъуыстон, адӕймагӕн тыхтӕ дӕттынц цы ран цӕры, уыцы бӕстӕй цы зайы, уыдон. Уый та хистӕртӕй хуыздӕр ничи зондзӕн. Цы-иу хордтой рагуалдзӕг сӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ уыдоны фыдӕлтӕ цымӕ? Ирон хӕринӕгтӕ абон дӕр бирӕ адӕм зонынц, бирӕ хистӕртӕ, фӕлӕ сӕ сӕттӕ стӕмтӕ фӕкӕнынц. Идар, зӕгъ-ма мын, ды рӕвдауӕндонмӕ цыдтӕ? Раст зӕгъгӕджы ӕдӕппӕтӕй уыдтӕн къуырийы бӕрц. Фылдӕрджы не сфӕрӕзтон. Цӕмӕ, дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты дӕр дӕ хъомылгӕнӕгтӕ. Уӕдӕ ӕз та дын афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ мӕнӕ абон нӕ уазӕг у Тедтаты Диана, хъомылгӕнӕг ӕмӕ ахӕм хъомылгӕнӕг дын куы уыдаид, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ тъӕбӕртт кодтаис ӕртӕ азы бӕрц. Гӕнӕн ис, гӕнӕн. Дӕ райсом хорз, Диана. Дӕ райсом хорз. Фарнон бадзурӕд сымахмӕ дӕр, сте чи мӕ уыны, се ппӕтмӕ дӕр. Диана, мах абон хӕринӕгты кой кодтам ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр хӕринӕгтӕ баззадис дӕ фыдӕлтӕй, дӕ хистӕртӕй, кӕдон зоныс ӕмӕ кӕд дӕ бон у, уӕд нын сӕ разур махӕн дӕр. Махӕн алыхуызон хӕринӕгтӕ дӕр фӕкӕнӕм хӕдзары. Афтид ирон хӕринӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ӕндӕр адӕмыхатты хӕринӕгтӕ дӕр. Ды Беслӕныхъӕуы схъомыл дӕ, ныр дӕр Беслӕныхъӕуы цӕрыс. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ-иу дӕ мад дӕр кодта, зӕгъӕм, исты национ хӕринӕгтӕ. Ӕз уарзын мӕхӕдӕг дӕр тынг ирон хӕринӕгтӕ, нӕ хӕдзар дӕр сӕ тынг уарзынц. Дӕ фарстайӕн дын ахӕм дзуапп ратдзӕн, цӕмӕй нӕ хӕдзар арӕх фӕкӕнынц ирон хӕринӕгтӕ, ну, джынтӕ. Мӕ мадӕй зӕгъдзӕнӕн афтӕ, цӕмӕй раздӕр-иу фыдджынтӕ кодтой, уӕд афтид ӕз нӕ, фӕлӕ ма сыхӕгтӕ загътой, Ома, дам, мӕнӕ мӕ мадӕй куыд загътой, ахӕм диссаджы фыдджынтӕ кӕны, уый хуызӕн ничи кӕны, кӕнӕ бӕгӕны дӕр афтӕ. Мӕ бирӕ бӕгӕнтӕ-иу куы федтон садӕй, уӕд-иу ӕппӕтӕй хӕрзаддӕр фӕкасти уӕддӕр мӕ мады бӕгӕны афтӕ. Ермӕнӕ хӕринӕгты тыххӕй ма зӕгъдзӕнӕн афтӕ. Мӕ мады цӕгаты иу кодтой ӕртӕккӕ мӕ зӕрдыл лӕуд хӕмпӕлты. Уыдон, уыдон уыдысты карчы хъӕрхуыппыл конд кӕнӕ гогызы хъӕрхуыппыл мӕ дзы-иу ныккодтой надхор ссадӕй. Афтӕ сӕ балвӕстой къухы ӕмӕ сӕ афтӕмӕй сфыхтой. Ӕмӕ цы пайда хӕссынц цымӕ уыцы хӕринаг? Ну, ӕфсадыны пайда дӕр ахӕм сты, хӕрзаддӕр уыдысты, фӕлӕ ма афтон зӕгъдзӕн, ӕрмӕ пайдайы тыххӕй нӕ. Надхоры ссад, надхоры ссад йӕхӕдӕг тынг пайда у. Надхор дӕр, мӕнӕ зӕрна дӕр хӕдзар фӕкӕнӕм, нӕ? Зӕрна мӕхӕдӕг дӕр ӕй тынг уарзын. Ӕр зӕгъӕм, кӕд ӕй бирӕтӕ дӕр нӕ зонынц, фӕлӕ Молдави, нӕ? Молдавийы тыххӕй кастӕн афтӕ, ома сӕм ис кас, хуыйны мамалыгы. Ӕмӕ ой у сӕ адӕмон хӕринаг. Ӕмӕ арӕхӕй фӕхӕрынц, ӕмӕ, дам, сӕ адӕмӕн, ӕвӕццӕгӕн, 80 азмӕ дӕр сӕхи дӕндӕгтӕ вӕййы. Се стӕгтӕн дӕр тынг пайда у. Кӕс-ма, мамалыга куыд хорз у. Нартхор йӕхӕдӕг тынг пайда у уыцы хабӕртты. Цыма нартхор уӕззӕрыппарынмӕ хорзӕхадӕй у. Исты бар дары. Исты бар дары. Куыд дӕм кӕсы? Уымӕн ын дзуапп нӕ ратдзынӕн. Нӕ Уымӕ гӕсгӕ ирон адӕм ууыл никуы тыхсгӕ никуы кодтой. Ну, ӕртӕккӕ йӕ заманты бирӕ чидӕртӕ тыхсы. Хӕрзконд куы уа, уӕддӕр ма йӕ фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ Ноджы фылдӕр. Ноджы тынгдӕр куы уаид, ноджы хӕрзконддӕр, ноджы лыстӕгдӕр, куыддӕр афтӕ. Хуыздӕрӕй хуыздӕр дӕр кӕна. Нӕ фыдӕлтӕ та ӕнӕниздзинадыл хъуыды кодтой фылдӕр. Хъомтӕ нӕм уыдис. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, иу 13 азы мыл куы уыди, уӕд мӕ хъугдуцы мӕ сахуыр кодта ӕмӕ цыппар сӕртӕй нӕм уыди, уыдӕтты-иу дыгътон, цыхт дӕр-иу скодтон, нӕлхӕ дӕр-иу скодтон, царв дзы-иу скодтон, дзыкка. И фӕстӕ къӕдорцыхт дӕр-иу скодтон. Стӕй ма къӕдорцыхтӕй та, ну, ирон национ хӕринагӕн не схондзынӕн, фӕлӕ къӕдорцыхт кӕд исчи нӕ зоны творог. Иуӕйтӕй афтӕ хонынц, кӕд ма ӕндӕр нӕмттӕ дӕр иуӕддӕр. Мӕ зӕгъӕм, къӕдорцыхт райстай, чисмисыл ныккодтай, стӕй ма ванилин, мыд ӕмӕ сӕкӕр нӕ, ахӕм хӕрзад уыди. Идар, нӕ уазӕгмӕ хъусгӕ, мӕ зӕрдыл хӕфтӕ, махсмӕ рцагуырдта, мӕ зӕрдӕ ирон, ирон кӕрдзынимӕ, эх, ныртӕккӕ цы хорз уаиккой райсомӕй. Ирон кӕрзын бӕргӕ фехъуыстон, фӕлӕ мах цыма никуы фехъуыстон, уый та цы у? Ӕз та дын ӕй зӕгъдзынӕн, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ирон цӕхӕра дӕр нӕ зондзынӕ, нӕ? Цавӕр сахара? Ирон? Ирон. Нӕ равдысты ӕруаджы сыманыма бирӕ цыдӕртӕ базонджынӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Куыд кӕнгӕ, уый та нын радзурдзӕн не мкусӕг нӕ республикӕйы аивады сгуыхт архайӕг Газайты Зоя. Байхъусӕм? Байхъусӕм. Ӕмӕ бакӕсӕм. Фӕстаг азты туристтӕ чи сты, уыдон Ирыстонмӕ къахихсыд баисты. Уымӕн ӕмӕ сӕ канд нӕ ӕрдзы рӕсугъддзинӕдтӕ нӕ сайынц сӕхимӕ, фӕлӕ ма нӕ хӕринӕгтӕ дӕр. Уый дын зӕгъай уӕлибӕх, иннӕмӕй цӕхӕраджын, уӕдӕ физонӕг. Уый нӕ зонынц ӕмӕ ма нӕм ноджы диссагдӕр хӕринӕгтӕ ис, нӕ фыдӕлтӕ кӕй кодтой ӕмӕ цӕмӕй сӕхи дзӕбӕх дардтой. Уалдзӕджы ӕппӕт фыццаг кӕрдӕг куы фӕзындис, фыццаг кӕрдӕг, уӕд уый, уӕд-иу уымӕй хӕринаг скодтой. Уый та хуындис фых цӕхӕра, цӕхӕрайы фых. Ӕмӕ арӕзтой авд кӕрдӕджы халӕй. Уыдон та уыдысты пысыра, лебӕда, цъиудзӕхӕра, футӕг, иннӕмӕй галы взаг, гӕнгӕлы. Уыдон-иу сфыхтой ӕмӕ-иу сӕ чи, чи кӕмӕ-иу цы уыдис, чи сӕ-иу хурхыл сфыхта, чи та хсыры цъӕрттыл. Ӕмӕ-иу хӕрзад уыди, тынг хӕрзад. Хӕрзадӕй уӕлдай ма дзӕбӕх буарӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыдис иуӕй, иннӕмӕй та пайда. Уыдис дзы, мӕнӕ абон куыд фӕхъусӕм, бирӕ витаминтӕ. Цӕхӕрайы хабар дӕр афтӕ уыди, цӕхӕрайы фых. Хъӕуӕй хъӕумӕ дӕр ӕндӕр, ӕндӕр кӕнтытӕ кодтой. Ӕмӕ хериуӕй мӕ мады мад куыд кодта, зонӕй афтӕмӕй радзурдзынӕн, уый та уыди Габон, бирӕгъзӕнггаг. Ӕмӕ уый хериу куы рымбырд кодта уыцы кӕрдӕджытӕ, уӕд сӕ иу рафыхта, стӕй-иу сӕ кардӕй ныххоста фӕйнӕгыл лыстӕг. Ӕмӕ сӕ иу ӕхсыры цъӕрттӕ-иу фысыммӕ сӕвӕрдта, ӕмӕ-иу уыдон дзӕбӕх куы рафыхтысты, уӕд сыл-иу йӕ цӕхӕрайы фых. Кӕрдӕджыты фых-иу сыл ныккодта. Ӕмӕ ма сыл-иу азмӕста-иу чысыл кӕнӕ дзуллаг ссад, кӕнӕ та надхор ссад. Ӕмӕ-иу бирӕ нӕ хъуыдис фыцын. Иуӕй-иутӕ сыл-иу айк дӕр ныккодтой, айк, хом айк. Фӕлӕ мӕ мадымад афтӕ нӕ кодта, ӕмӕ-иу тынг хӕрзад уыдис. Кӕрдӕджытӕ фыццаг фӕлвых акӕн, стӕй сӕ уӕд кардӕй фӕйнӕгыл ныххой лыстӕг. Ердзы цӕхӕра цӕмӕн уыдис? Иуӕй-иутӕ дзы-иу цӕхӕрайы сыфтӕ дӕр ныккодтой ёс кӕрдӕджытыл. Фӕлӕ афтӕ хуындис, зӕй афтӕмӕй рахастон цӕхӕрайы фых, зӕгъгӕ. Мӕ уый уыди рагуалдзӕджы. Сӕрды дӕр-иу ӕй уыдис скӕнӕн, фӕлӕ рагуалдзӕджы кӕрдӕгӕн йӕ тых фылдӕр вӕййы, фылдӕр витаминтӕ дзы вӕййы. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ конд кодтой рагуалдзӕг хӕринаг. Диана, мах абон иммунитеты кой кодтам ӕмӕ уалдзӕджы бынтон тӕссаг у фӕрынчын кӕнынмӕ. Мыййаг, исты зоныс, куыд хонынц ныртӕккӕ лайфхак, зӕгъгӕ, цӕмӕй схӕс адӕймаг йӕ иммунитетыл? Дӕ хорзӕхӕй кӕд зоныс, уыд нын ӕй басамон. Цыдӕртӕ зон, Хуыцауӕн бузныг, сымахӕн дӕр цы зӕгъдзӕн, стӕй кӕд исчи фехъуса ӕмӕ кӕмӕн кӕй бахъӕуой, мӕнӕ хорзырдӕм бахъӕуӕд мӕ ӕнцонтӕй йӕхи куыд дзӕбӕх кӕна, Хуыцауӕн ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Ӕртӕккӕ фыццаг цы рхъуыды кодтон, Хурыскӕсӕны медицинӕ дӕр ма ахуыр кӕн. Пысылмон медицинӕ, индиаг медицинӕ, Китайы, Тибеты. Диана, зӕгъ-ма, ис гӕнӕн иу бонмӕ рынчын адӕймаг сдзӕбӕх кӕнын, ома гриппӕй чи фӕрынчын ис, ахӕм? Фылдӕр хатт о. Уый ис гӕнӕн цӕххы уавӕрӕй. Ӕвӕццӕгӕн, алкӕй хӕдзар дӕр ис цӕхх, нӕ? Уыдзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Райстат иу банкӕ тӕвддон, тӕвдгомау дон, 42 градусмӕ хӕстӕг чи у, ахӕм дон. Хӕрӕнуыдыгыл ӕнӕцъупдзагӕй ныккодтат цӕхх, азмӕстат ӕй, ӕмӕ йӕ хъӕуы баназын ӕмӕ ӕхсӕн ссыгъдӕг кӕн. Ӕмӕ хъуамӕ уӕ тӕвд ӕрхауа, ӕвӕццӕгӕн, иу 15 минутмӕ. Уый дӕм тӕвд куы ауад. Мӕнӕ рынчын кӕм байдтай, уӕд. Кӕд та фӕрынчын дӕ, уӕд ма цы хъӕуы ӕндӕр цӕхх баназын, уый та афтекӕй ис балхӕн. Мӕ райсом бонмӕ Хуыцауы фӕндӕй уыдзынӕ дзӕбӕх. Тмин у тынг ахсджиаг хос пысылмон медицинӕйы, стӕй индиаг медицинӕйы дӕр. Ермӕн ӕмӕ цӕтӕ куы ранымайынц, индиаг медицинӕйы дӕр уӕд фӕзӕгъынц, ӕппӕтӕй хуыздӕр та тмин. Уымӕн дзы ис тынг бирӕ витаминтӕ, стӕй иммунитетӕн у тынг ахсджиаг. Тынг-тынг. Мӕ пысылмон динмӕ фӕзӕгъынц афтӕ, уый у хос ӕппӕт низтӕй дӕр мӕлӕт ӕддӕмӕ зӕгъы, афтӕ. Мӕ чи йӕ зоны, уыдонӕй арӕх фӕназынц. Зӕгъӕм, иу цай уидыг райстай, дӕ дзыхӕй атъыстай, кӕд дын ӕнад у аныхъуырынмӕ, уӕд мыддонимӕ аназ. Мӕ сахатырдӕгы фӕстӕ дӕ бон у цы дӕ фӕнды, уый бахӕрын. Алина, искуы дӕхимӕ афыс? Хаугӕ. Стӕй ма мӕ фӕнды иу ахӕм хабар зӕгъын, цыма скӕнын, зӕгъӕм, сӕрдыгон дӕр, афтид зымӕгон нӕ, фӕлӕ сӕрдыгон дӕр уазал дон не мбӕлы нуазын. Китайы дам едмӕ куы бацӕуай кафемӕ, нӕ, хӕрӕндонмӕ, уӕд сын куы зӕгъай, дон мӕм раттут, уӕд дын ратдзысты дон, 45 градусы бӕрц чи у, ахӕм. О, тӕвдгомау дон у, фӕлӕ уазал дон куы назат, уӕд уӕ уыргтӕ ӕмӕ уӕ игӕр цалынмӕ не стӕвд кӕной, уӕдмӕ ӕддӕмӕ нӕ рацӕуы уыцы дон. Мӕ уымӕй адӕймаг йӕ бон у, цӕмӕй тынг рынчын кӕна. Мӕ бирӕ низтӕ та вӕййынц уазалы тыххӕй. Афтӕ. Уой тыххӕй 45 градусы куы нӕ уӕддӕр 42 градусы чи уа, ахӕм дон уӕдта нӕзут. Ис ыл сахуыр кӕн. Ӕз раст дон нуазын, зӕгъджынӕн нӕ алхатт дӕр мӕ дон. Уазал дон дӕ фӕразын, уымӕн мӕ алхатт дӕр фӕнуазын хъӕрмуст дон. О, тынг раст кӕныс. Стӕй игӕрӕн пайда у. Ну, ахӕм диссаджы уазӕг нӕм и арайсом. Фӕлӕ фехъуыстон ӕз китайаг медицинӕ, индиаг, фӕлӕ пысылмон медицинӕ нӕ фехъуыстон. Уый та фылдӕр хатт цӕуыл арӕзт у? Пысылмон медицинӕ. Цавӕр у фылдӕр хатт? Пысылмон медицинӕ ӕмӕ, зӕгъӕм, индиаг медицинӕ бирӕ цыдӕртӕ дзы иумӕйагӕй цы дзы ахӕмтӕ. Зӕгъӕм, осы черный тмин дӕр мӕнӕ саутмин кӕй хонынц, уый. Ахӕм фарста мӕм и, зӕгъ-ма, фылдӕр кӕсырдӕм дӕ хъомылгӕнӕндонырдӕм ӕви медицинӕйырдӕм? Кӕннод дӕм хъусын, усырдӕм дӕр хорз, асырдӕм дӕр дӕхи зӕрдӕ куыд зӕгъы фылдӕр? Мӕнмӕ гӕсгӕ иу иннӕйы нӕ хъыгдары. Уый у раст зӕгъыс. Нӕ дын ӕй зӕгъдзӕн. Ома Нӕ сӕ хицӕн кӕныс, нӕ? Ома кӕс, медицинӕ уый мӕхи дӕр хъӕуы. Нӕ мӕнӕ мӕ мӕ буары дӕр хъӕуы, мӕ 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 цуры цы адӕм и, уыдон дӕр хъӕуы, нӕ? Мӕ афтид сывӕллӕтты дӕр нӕ, фӕлӕ ну сывӕллӕтты ӕз нӕ фӕдзӕбӕх кӕнын, зӕгъӕм афтӕ, фӕлӕ Иу иннӕмӕ ныххуысгӕнӕг у. Науи медицинон дӕсныйадтӕм ома диплом. Афтиддӕр хурыскӕсӕны медицинӕ кӕцы у, ахӕм диплом мӕм ис. Ахӕм райстай, нӕ? Уӕддӕр кӕд сабиты кой скодтай дӕр, уӕд ма афӕрсӕм. Ныртӕккӕ цӕгӕй дӕр афтӕ арӕх фехъусын, кӕстӕртӕ рынчын кӕнынц, рӕвдауӕндонмӕ сӕ нал кӕнынц, уымӕн ӕмӕ рынчынтӕ райдыдтой. Ерыс махмӕ рӕвдауӕндоны, зӕгъӕм, исты ахӕм мадзӕлттӕй пайда кӕнут, цӕмӕй кӕстӕртӕ ма рынчын кӕной. Ӕз ма хъуыды кӕнын гыццыл куыдтӕн, уӕд-иу ӕрцауыгътой мӕнӕ гыццыл... Нурытӕ сты? О, нурытӕ-иу ныл ӕрцауыгътой, мӕ уымӕй ӕвӕццӕгӕн улӕфыдыстӕм. Ныр ма афтӕ кӕнынц? Афтӕ никуы федтон, цӕмӕй кодтой, фӕлӕ нӕуый нурытӕ тынг пайда сты. Рӕвдауӕндоны цы фӕкӕнынц, физкультурӕ цы хуыны, ахӕм дзы фӕкӕнынц. Мӕнӕ райсомӕй куы, куы рбацӕуынц, уӕд сын хъомылгӕнджытӕ скӕнынц физкультурӕ. И фӕстӕ хӕринӕгтӕй дӕр дзы дзӕбӕх хӕринӕгтӕ вӕййы, дыргътӕ дӕр дзы вӕййы, халсартӕ дӕр дзы парахат. И фӕстӕ сихор хуызтӕй куы рабадынц, уӕд сӕ ахӕм гауызтӕй, массажный гауызтӕ, мӕ уыдон дӕр араз-баз кӕнынц. Мӕ къӕхтыл та ис ахӕм бынӕттӕ, кӕцытӕ ӕнӕхъӕн хуылфӕн дӕр пайда сты. Ну, афтид, афтид къӕхтыл нӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ къӕхты кой кӕн. Ӕнӕхъӕн бал дӕр ис ахӕм Ма хойрӕгтӕм ницы бафтауын, зӕгъӕм, мӕнӕ уалдзӕджы хъӕуы фылдӕр нуры бафтауын хӕринагмӕ ӕви афтӕ дарддӕр? Ӕмӕ уый дын афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, мӕмӕ гӕсгӕ кӕд нӕ а. А, зӕгъӕм, мӕнӕ цай нӕ? О. Уагъылӕй цай дзы вӕййы. И фӕстӕ лимонимӕ цай дзы вӕййы. Уыдон дӕр афтӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ уалдзӕг куы райдайы, уӕд адӕмӕн хъуамӕ фылдӕр витаминтӕ наза, нӕ? Мӕ уый та у витамин С. Уагъылӕ дӕр, стӕй лимон дӕр, зӕгъӕм афтӕ. Уыцы хостӕй дӕумӕ гӕсгӕ ныййарджытӕн хӕдзар дӕр цы ӕмбӕлы кӕнын, дӕнцӕгӕн цы зӕгъиккат, зӕгъӕм, уый хӕдзар дӕр хорз уаид? Алцыдӕр. Алцыдӕр адонӕй. Лимон, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр. Лимон алчидӕр фӕкӕны, уагъылӕ дӕр кӕны. И фӕстӕмӕ ис, зӕгъӕм, фӕткъуы ныххафын, мӕ дзы цайгӕрдӕгимӕ скӕн. Ӕз ма уын радзурдзынӕн рецепт. Фӕнды мӕ ныййарӕг-иу куыд кодта, уалдзӕг куыддӕр ӕрлӕууыд, афтӕ-иу райдыдта кӕнын лимон ӕркӕрд, ныффыссут ӕй, уый тынг хорз хос у, лимон ӕркӕрд, стӕй райс нуры, мӕ нур дӕр кубик-кубик ӕркӕрдӕй уый дӕр, лимонмӕ сӕ ныппармӕ, фыцгӕ дон ӕркӕ, мӕгой тынг-тынг хорзырдӕм ахады, цӕмӕй рынчынтӕ ма кӕной сывӕллӕттӕ дӕр, хистӕртӕ дӕр. Ӕдзух-иу уый уыди нӕ фынгыл. Мӕгой райсомӕй изӕрмӕ доны бӕсты уый цым. Тынг хорз, лайфхак. О, мӕ бон ма уыцы рецептмӕ бафтауын ахӕм. Кӕддӕр кастӕн ахӕм. Ома, дам, цайдан райс, цайгӕрдӕг дзы ныккӕс, сау цайгӕрдӕг, лимон, бырс, уидыгырдӕг. О, кӕдӕм кардамони, уӕд кардамон, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн гвоздика ӕмӕ корица афтӕ гыццылгӕйттӕ нӕ, зӕгъӕм, уидыгырдӕгтӕ, стӕй имбирь. Имбирь ахӕм диссаджы хорз. Имбиры кой цӕуылнӕ ракодтам ацы райсом не О, имбирь фондз минутмӕ дӕр йӕ бон у адзӕбӕх кӕмӕ суазал дӕ зӕгъӕм, ӕнӕ йасгӕ базза ахӕр, ӕмӕ дын Дӕ цӕсгом дӕр дын ӕвӕццӕгӕн асудздзӕн, дӕр иу дӕр нӕ асудздзӕн, фӕлӕ фондз минут фӕстӕ хъуамӕ дзӕбӕх уай. Цайы мидӕг нӕ, фӕлӕ ӕнӕуый йӕ куы ахӕрай, уӕд. Афтӕ. Идар куыд зӕгъдзынӕн, уый зоныс? Уӕддӕр нӕ ацы хай кӕронбӕттӕны ма зӕгъӕм, национ хӕринагӕй хуыздӕр нӕй. Хъӕбӕр цыхт райстай райсомӕй, дзул райстай, дӕхӕдӕг кӕй сфыхтай. Цай, нӕлхӕ цай райстай, битъынайы цай. Кӕннод та уагъылы дӕр уӕд мӕ хойы ацымдтай. Мӕ цӕй растут, цӕй рынчынтӕ мӕ цӕй цыдӕр. Мой зонут куыд? Ой дын доброе утро. Ой дын доброе утро. Райсом хорз Ирыстон. Гыццыл бацымыдис кодта, мӕнӕ уый дӕхи райсом уӕд куыд райдайы? Мӕхи райсом? Алинӕ мӕнӕ загъта, нӕхирдыгон национ. Куыд хорз у, нӕ? Мӕхи райсом. Дӕхи райсом та куыд вӕййы? Мӕхи райсом райсомӕй рабадын, ӕвдӕ сисын, скувын. Куывдӕй райдайыс дӕ райсом? Куывдӕй райдайын мӕ райсом. Скувын афтид мӕ бинонты мӕ мӕхи тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма кӕй уарзын, мах чи уарзы, хорз адӕмӕй чи уыдзӕн, стӕй нӕ фӕдыл чи уыдзӕн, стӕй сабырдзинад тыххӕй дӕр ма. Афтӕ. Ацы райсом ды махимӕ райдыдтай, дыууӕ хайы архайдзыстӕм мах, нӕ? Ӕмӕ Идар бацӕттӕ кодта хӕслӕвӕрдтӕ. Нӕ райсом канд национ хӕринӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма не ргом ӕздахӕм афтӕ культурӕмӕ дӕр. Ӕмӕ бацӕттӕ кодтам хӕслӕвӕрдтӕ. Ам нын сты ныхӕстӕ Хетӕгкаты Къостайы ӕмзӕвгӕтӕй. Ӕмӕ джыды хъомӕ базонай кӕсы ӕмзӕвгӕйӕ сты. Ӕвӕрын дын сӕ райдауӕм табуафси мӕнӕ фыццагӕй. Фыццаг уал. Бакӕсыс ӕмӕ сӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр фехъусой. Дӕхӕдӕг сӕ бакӕс. Мих, цъупп, ӕрра, раджы хохы цъупп. Уый зын нӕ уыди, иднӕ фсис. Ахӕсдзыстӕм дарддӕр. Раджы хохы цъуппӕй касти. Сӕ ныхӕстӕ басӕуынц. Сӕр, сапон, райсом. Сӕр. Сапон. Сапон. Райсом. Райсом. Афтиддӕр тӕккӕ мӕ зӕрдыл уыди фест райсомӕй лӕгау, ных сапонӕй дӕхи ӕмӕ скув Хуыцау, фӕдзӕхсын дыл мӕхи. Хорз замана. Хорз. Ӕмӕ ӕртыккаг. Лӕг, гутон, гӕды. Лӕг, гутон, гӕды. Иу хатт ма лӕг, гутон, гӕды. Ахъуыды кӕнӕм, цавӕр ӕмдзӕвгӕ у? Ныртӕккӕ нын цы рӕстӕг у марходарӕны нӕ? О! Лӕг кӕрдзынӕй дӕр ӕфсады. Уый дӕр та базыдта. Марходарӕг ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ Айдар куыд дзӕбӕх бацӕттӕ кодта йӕхи. Ныхай та нӕ ныхас баст уыдзӕн марходарӕг дзырдимӕ. Нӕ, Идар? О. Ныр та? Ныр та ахизӕм рекламӕмӕ. Алина, абон дын дӕ гороскопмӕ ӕркастӕн. Айразмӕ мын куы загътай стрелец, зӕгъгӕ, фатӕй хсӕг дӕ, уый. Ӕмӕ цы зӕгъы мӕ гороскоп? Дӕ гороскоп зӕгъы, дӕ райсом хъуамӕ райдыдтай медитаци кӕнӕд та йогӕйӕ. Уыдонӕн ницы мбарын, фӕлӕ ацы студимӕ сымахимӕ кӕй райдыдтон, уымӕй дӕр разы дӕн. Ӕмӕ уӕд дӕхи гороскопмӕ не ркастӕй дӕр. Мӕнӕн чызг, ома Девайӕн таджы фыст ис, абон мӕ фӕллоймӕ гӕрзифтонг уӕвын кӕй хъӕуы, уый. Раст зӕгъгӕ, тынг хорз гороскоп, фӕлӕ иннӕ равдыстмӕ бацӕттӕ кӕн ӕппӕт нысанты гороскоптӕ. Басархайджынӕн ыл, кӕннод мыл дӕ фаты суайа, уый мӕ нӕ фӕндид. Уалдзыгон куыстыты рӕстӕг цӕхӕрадоны сфидауи сидар. Ацы мӕй ма уалдзыгон куыстӕй уӕлдай баст у комбӕттӕны рӕстӕгимӕ. Диана, зӕгъ-ма, ӕмӕ ирон адӕм комдарӕн кӕд райдайынц? Ӕз кӕцы хабӕртты зонын, уым-иу райдыдтой уалдзӕджы, цалынмӕ нӕ ныссагътой садзинӕгтӕ. Хуыцауыл сӕхи бафӕдзӕхстой, цӕмӕй сын бӕркад радта. Рӕстмӕ рауайа сӕ Ӕмӕ уырдыгӕй фӕстӕмӕ исти куыстытӕ фӕчайдагъ сты ӕмӕ хабӕрттӕ нӕ? О, Раздӕр-иу адӕм сӕхи фӕллойы цардысты, сагътой исты хойрӕгтӕй дӕр. Тӕккӕ дукаимӕ бацыд, дӕ фӕнды уыдӕттӕ балхӕдтай, нӕ? Фӕлӕ раздӕр тынг-иу мӕнӕ Хуыцаумӕ куывтой, ома ихтыл ма руадз, цытӕ ныссагътам, уыдӕттыл, дымгӕ сыл ма ауадз, мӕнӕ афтӕ, цӕмӕй ныппырх кӕна алцыдӕр. Мой тыххӕй ныссадзыны размӕ дӕр ком дӕр-иу дардтой Хуыцауы номыл, цӕмӕй сын бӕркадджын Хоры куывдтӕ дӕр уый тыххӕй кодтой, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хойрӕгты кой дӕр ракӕнӕм, цы ис ӕмбӕлын хӕрын комдарыны? Ӕмӕ цы нӕй хӕрын? Цӕрӕгойтӕй цы рацӕуы, ӕйчытӕ, ӕхсыр дӕр, дзидза, уый мӕмӕ гӕсгӕ нӕй хӕрын, мӕн афтӕ. Фӕлӕ ӕнӕуый Кӕрдӕджытӕй дӕр ӕндӕр хӕринӕгтӕ ис хӕрын. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ма дзы философи дӕр уыдзӕн баст. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ канд хӕринӕгтӕй уӕлдай ма хойрӕгтӕ дӕ хъуыдытӕ дӕр хъуамӕ сыгъдӕг уой, нӕ? Цӕмӕй ма хъӕуы хи бахизын, зӕгъӕм, хи бауромын уыцы рӕстӕг? Ма цы ӕвзӕрдзинӕдтӕ сараз. Дӕхи хъахъхъӕ. Дӕ дӕумӕ цы нӕ ахады, нӕ? О. Уыдӕттӕй дӕхи дарддӕр дар. Фӕлӕ кӕд дӕ бон искӕмӕн баххуыс кӕн у Хуыцауы размӕ, уӕд ын баххуыс кӕ. Цӕрӕгой уа, адӕймаг уа. Уӕ сыхӕгты аххосӕй уӕ фатеры къултӕ куы ныххуылыдз уой, уӕд фыццаджыдӕр уӕ хъӕуы управляющий компанимӕ бадзурын, дыккаг та уый аварийный службӕмӕ. Дыууӕ ми дӕр уӕ хъӕуы скӕнын тагъд рӕстӕджы, къамтӕ сисут, кӕд уӕ бон у, уӕд видеоматериалтӕ дӕр уын куыд уа. Модон иууылдӕр уӕ бахъӕудзысты, миййаг уӕ сыхӕгтимӕ куы нӕ баныхас кӕнат, уӕд тӕрхондонмӕ бацӕуын хъӕудзӕн. Уымӕ уже хъӕудзӕн юрист, цӕмӕй уын уӕ хъуыддаг раст фӕндагыл акӕна. Дӕумӕ гӕсгӕ, абон мах бирӕ ныхас кодтам ӕнӕниздзинады тыххӕй, иммунитеты тыххӕй. Зӕгъӕм, куыд ахады комдарӕн, пост кӕй хонынц, Куыд ахады адӕймагыл ӕнӕниздзинадыл? Зӕгъӕм, бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома кӕд ас адӕймаг дӕ кӕнӕ тынг исты ӕвзӕр низтӕй рынчын дӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ сӕкӕры низӕй дӕр нӕ, ома дӕ бон у ком ма дарын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ма ӕз бакастӕн иу бонтӕ афтӕ, зӕгъгӕ, ком куы дарай, зӕгъӕм, пысылмон ком, нӕ? Мӕ мӕнӕ интервальный голодание кӕй хонынц урсагау, ӕр пысылмон ком дарӕн дӕр афтӕ уайы. Ӕхсӕвы бахордтай райсомӕй, нӕ, зӕгъӕм, ӕртӕккӕ уайы фондз сахатмӕты бахордтай, суагътай ӕхсӕз сахатыл изӕрӕй. Уӕдмӕ ты нӕдӕр дон назыс, нӕдӕр хӕринаг, нӕдӕр чъиу уилыс, ницы. Ӕмӕ ахӕм комдарӕнӕй иуӕйтӕн сӕ сӕкӕр ӕрхауы, стӕй сӕ тъӕнгтӕ адзӕбӕх вӕййынц. Мӕнӕ язвӕтӕй куы вӕййы, уӕддӕр афтӕ. Стӕй мӕнӕ йӕ туг бӕрзонд кӕмӕн ссӕуы, давлени цы хонӕм, нӕ, уый дӕр ӕрныллӕг вӕййы, адзӕбӕх вӕййы. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ком куы дарай, мӕ суадзынмӕ хъавай, уӕд ӕй хъуамӕ донӕй суадзай, хъарм дон аназ, стӕй финик ахӕр. Финик. Финик цӕмӕ цымӕ? Финиктӕ сты тынг пайда. Иу заман чидӕртӕ куыд загътой, мӕнӕ чидӕртӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ моллойы бинонтӕ, цалынмӕ, дам, фӕсарӕнты цардыстӕм, уӕдмӕ, дам, нӕ сывӕллӕттӕ финиктӕ хордтой ӕмӕ, дам, фондз азмӕ та сӕ дӕндӕгтӕ уыдысты ӕнӕхъӕн. Ардӕм, дам, куы цыдыстӕм Ирыстонмӕ, там нын иуылдӕр къафеттӕ хӕссын байдыдтой ӕмӕ сӕ дӕндӕгтӕ хӕлын байдыдтой. Нӕ, бӕзгӕ кодтой, фӕлӕ хӕлын сын байдыдтой. Цыфӕнды комдард Хуыцауы номыл кӕй скӕнай, мӕнӕ дӕхи хормагӕй ма мар, уый тыххӕй нӕ ӕмӕ нӕ фӕмӕлӕг уай, уый тыххӕй нӕ. Фӕлӕ Хуыцауы номыл цы кӕнай, хорздзинадӕй дӕр, комдарӕнӕй дӕр, уый дӕр Хуыцауы фӕндӕй сӕфт никуы уыдзӕни. Ногӕй та ахызтыстӕм мӕ хӕслӕвӕрдтӕ, Алинӕ мӕ мӕ къухты фӕсагъта. Ам нӕм ис ныхӕстӕ, алы ныхасӕй дӕр хъуамӕ спайда кӕнай, цӕмӕй раарфӕ кӕнӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Райсомӕй, дам, арфӕтӕ тынг фӕфидауынц. Уымӕн ӕмӕ дӕ райсом куыд райдай, афтӕ дӕ бон дӕр ацӕудзӕн ӕмӕ табуафси ӕвӕрӕм. Тынг раст. Мӕнӕ, о, ай фыццаг дзӕбӕх ныхас у. Амай, фыццаг. Бисмилла. Амонд. Амонджын ут иуылдӕр. Бирӕ цӕрут амонджынӕй ацы дунейыл, ӕмӕ амонджын ут иннӕ дунейыл дӕр. Аха, дарддӕр. Дыккаг. Рухс. Рухс цард фӕкӕнут. Тынг хорз. Дарддӕр. Бӕллиц. Уе ппӕт бӕллицтӕ нӕ зӕгъдзӕн, цӕмӕй сыхӕстой, ӕмӕ Китай афтӕ фӕзӕгъынц. Кӕд дӕм дӕ фӕнды адӕймаджы ралгъитын, уӕд дӕм зӕгъ, иуылдӕр дӕ бӕллицтӕ сыхӕссот. Фӕлӕ уын зӕгъын афтӕ, уӕ хорз бӕллицтӕ, Хуыцау та сӕ хуыздӕр зоны, уыдонӕн сыхӕстут. Тынг хорз. Афтӕ уӕд. Фарно хӕдзары. Фарно, нӕ? Базыдтам ӕй фарн. Уымӕй арӕхдӕр ницы фехъусӕм Ирыстоны фарно хӕдзары, зӕгъгӕ. Сте фӕрнӕйдзаг уыд кӕмдӕриддӕр уӕд фидӕн. О фидӕн ма О фидӕн, иуылдӕр фидӕнимӕ цы бӕсты у, амонджын у, уӕд уӕ фӕдыл чи уа, суанг стыр тӕрхонбонмӕ, уыдон Хуыцауы уарзон адӕм уӕд уӕхӕдӕг дӕр афтӕ. Ӕмӕ? Ӕнӕниздзинад. Ӕнӕниз, ӕнӕмаст нӕ фыдбылыз ут. Кӕс-ма, фӕстагмӕ ӕнӕниздзинад куыд рахаудта абон, абон нӕ ӕдӕппӕтӕй дӕр нӕ равдыст цӕимӕ баст у ӕнӕниздзинад. Уый дӕр хорз нысан у мӕнмӕ гӕсгӕ. Идар куыд фӕзӕгъынц, райсом та куыд, куыд арвитай? Райсомыл куыд фембӕлай, дӕ бон дӕр афтӕ асӕудженис. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын хорз райсом рауад ӕмӕ дӕ абоны бон ӕнтыстджын уӕд. Бузныг дын. Бузныг, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат, уый дӕр. Чи нӕм касти, Уыдонӕн нӕ хорз куыстытыл сӕххӕст уӕд, стӕй ам чи ис, се ппӕтыл дӕр. Стыр бузныг, Диана. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Уӕ райсомтӕ уӕхи фӕндиагонд. Ӕнӕниздзинады фарстатӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсут, ӕрхӕндӕгдзинад уӕхицӕй сурут, уый дӕр зӕгъынц ӕнӕниздзинадыл ахады. Алина, мах уал нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн зӕгъӕм, уӕд хӕрзбон ӕмӕ уый агъоммӕ хъусын кӕнӕм нӕ музыкалон салам. Нӕ ног фембӕлдмӕ! Зонын ӕй уарзын, мӕ хӕзна дӕ сурӕт дӕ ном. Цард мӕм куыд карз у, мӕнг райхӕлд мӕ цуры ргом. Алцыдӕр уадзы мӕ машинӕ гауаны бын. Зӕрдӕтӕ ндадзы кӕрӕдзиуыл иумӕ мӕ фын. Уым цард йӕ рухс тынтӕй быд у, уым риссӕн нӕй бынат. Кӕнын фӕсмон, мӕ барӕвзар, дӕуыл нӕу конд, дӕуыл нӕу конд. Нӕ кӕрон хуымӕтӕг зард кӕуыл кӕнон, кӕуыл кӕнон, кӕуыл, кӕуыл кӕнон, кӕуыл, кӕуыл кӕнон, кӕуыл, кӕуыл кӕнон, дӕуыл, дӕуыл. Курын ысхатыр, ныббар мын, кӕд суаид дӕ бон. Иу хатт ӕнкъардӕй дӕ зӕрдӕйӕн загътон хӕрзбон. Нырма нӕ зонын, мӕ тӕрхоны расайд ӕфсон. Ме нтыст нӕ хонын, дӕу кӕй фесӕфтон. Ӕз дӕн дӕргъы фӕдыл цӕуын, уый ныфс мӕнӕн дӕтты. Кӕнын фӕсмон, мӕ барӕвзар, дӕуыл нӕу конд, дӕуыл нӕу конд. Нӕ кӕрон хуымӕтӕг зард, кӕуыл кӕнон, кӕуыл кӕнон, кӕуыл, кӕуыл кӕнон, кӕуыл, кӕуыл кӕнон, кӕуыл, кӕуыл кӕнон, дӕуыл, дӕуыл. Дӕуыл.